V Doboju, kjer so še vedno brez pitne vode, so ljudje na koncu živci. Pomoč res prihaja z vseh strani, a mnogi še vedno ne vedo, kje se ta sploh deli. Nema ništa. Nismo ni čizme dobili, nikakve rukavice, ni maske, ništa. Dva šlepera su došli iz Italije, smo mi tamo skupili, mi dijelimo, dobro smo da vrijeda smijemo podijeliti iz ruke u ruku ovako. I tako da vidimo da je narod jako zadovoljan sam jer kaže da dobijaju na kašku što se dobija od tuda iz uprava neki. In če v Doboju delijo pomoč tovornjakov, je slika v mestu Šamac popolnoma drugačna. Do ljudi, ki svojih hiš niso želeli zapustiti, se pripeljejo s čovnom in to vsak dan. Ovdje neće biti života još dugo vremena. Ovo kad se povuče, ostaće trag. Dok se to sve sanira, vrućine, još nema ni struje, ni vode. Ja sam samo ušla i čula i ne znam što sam nešto malo uzela. Ne možeš, ona ide. To nema da shvati čovjek koliko je to brzina. Ljudje se bojijo epidemij nalezljivih bolezni. Vedno več je komarjev. Kao govorili su danas da će biti prskano. Sad ćemo vidjeti da li će se to ostvariti. Ako ne budu nam poprskali od komaraca, ne znam šta će biti. V zadnjih dneh je nastopila tudi vročina. Sicer pa ljudje poleg hrane najbolj potrebujejo čistilna sredstva, pripomočke za osebno higieno. Naslednja pošiljka, ki prihaja z primorskega konca, gre na pot že sredi prihodnjega tedna.